Rukundo rurihe? Rukundo ndakwinginze niba unyumva agaragara cyangwa washyizwe mu cyamuntu ari uburyarya barakugura. Oya ntabwo nasaze si ugusara ahubwo ndashaka itara ryahishwe munsi y'urutara. Urukundo rurihe? Naratunze batajya ikuzimu, ndakina bati nizanyasize iwawe, ndarwara batireka yumve, ndakira baturiya yakizwa n'iyahe ko yigirishaga. Urukundo rurihe? Nyamara turahura bati amashyi n'amashongore, bati se bambe ko wabuze, ntinararwaye nuko Imana yahagobotse, bati yowe hangane nyabusa. Nyamara wagera imbere agatoki kakubita kandi bati niyumve nyine. Urukundo rurihe? Kuki uburyarya buganje? Kuki urwango rusaze? Kuki impuhwe zo zigiye? Kuki kwikunda byebaye umuco? Urukundo rwo rurihe? Ntuzakine umwana wo kwa runaka uriya ni umutindi, njye mbona n'amaraso yanjye atajya akorana naye, azabaza umwana w'umuzigaba sinjyamenyerwa. Izo nizo mvugo ziganje. Urukundo rwo rurihe? Where is love? May someone show me to love. Only doves are remaining with love, and you forgot that love is above all. But I wonder, why are we providing advocacy for hypocrisy? That's really idiocy. It's amazing how we are sending and pretending. Please, I'm begging, let's stop pretending and start living. Why feigning? I'm searching for love. Where is love? I need something more than Instagram captions and WhatsApp statuses. Where is love? Love is lost. Why ain't you paying visits when I'm broke? Love is lost. Where is love? Pourquoi tu ne visitais pas que je suis fauche? Pourquoi tu ne fais même pas signe que je n'ai pas d'argent? L'amour est perdu, à coup sûr. Maintenant je connais l'étymologie de l'hypocrisie. La prétention dominante. Feigner se mettre en scène. L'errance s'intensifie. Où est l'amour? Rukundo, ndakwinginze basi unyumve. Umva ubutumire ngiye kuguha. Ndagutumiye uzaza utaramanya n'ab'isi ya none. Mutaramana ijoro rikeshe. Maze nibakunyura ntuzasubize kwafata umwanya ngo wature. But love, please, as well accepting my invitation, don't forget your broom to sweep away all the hypocrisy, hate, and the weird tricks. Love got my invitation, and please, let me get your attention. Let's contaminate hypocrisy. Let's assassinate hate. Let love dominate.